объятия друзья распахнула любя. Кто увидел лишь раз, не забудет тебя. Обойти целый свет, ты такая одна, дорогая столица моя, Астана. Құрметті өнер сүйер қауым. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Елордамыз Нұр-Сұлтан, елдігіміздің нышаны, береке бірлігіміздің ұйқысы, абыройымыздың айғағы. Еліміздің бас қаласы Нұр-Сұлтан, айналасы 24 жылдың ішінде әлем таныған әсемде сәулетті мәдени орталыққа айналды. Нұр-Сұлтан қаласының 24 жылдығы ел өміріндегі аса ірі тарихи оқиға. Қазақстан халқының мерейлі мерекесі. Біз тағдырлар тоғысқанда тәуелсіз жаңа мемлекет орнатып, байтақ еліміздің дәл ортасынан бас қаламыз Астананы салдық. Бүгінде әлемдік қауымдастық үшін Қазақстан мен Астана таулары егіз ұғым. Бұл ұғым қарыштап даму мен өрісті өркендеудің өнегелі үлгісі ретінде орнықты. Біз қазақстандықтар Астананы асқақтату арқылы дүние жүзінде өзімізді келешегі кемел әулеті қуатты мемлекет екенімізді таныттық. Әлемге танымал саясаткерлер мен мемлекет басшылары, белгілі қоғам қайраткерлері, руханият пен мәдениеттің танымал өкілдері, әйгілі өнер жұлдыздары бас қосатын бейбітшілік қаласы деген атқа ие болды. Астана – отанымыздың жүрегі, тәуелсіздігіміздің тірегі. Сарыарқаның киелі аспаны астында, қазақ топырағының кіндік тұсындағы еліміздің астанасы бұл күндері төрткүл дүниенің өркениетін бойға сіңірген алып шаһар. Құрметті жерлестер, Астана күні мерекесі құтты болсын! Сіздерге арналған Алтын Түрім Нұр-Сұлтан атты мерекелік концертімізді бастауға рұқсат етіңіздер. Астана әнімен сахнада Назерке Нұрбек қызы. Thank you.
Жалған дүние әні сахнада Еркін Қалиев, Баян Бағданова. Қазақ биі балауса сахнада Назби тобы. Thank you.
біздей болсын елдеге. Нұрсұлтан Назарбаевтың сөзіне жазылған Төлеген Мұхамеджановтың әні «Городмой». Сахнада Нұрбол Чербаев. Thank you.
Балық, я, балық ғашар екен. Кеймелейдің кейелі маза бүтін. Көз алдымда шыналы шақар салып, жер жақанда кезікпес бағал етен. Сол қиялды өмімде көргендеймін, өзім жырдан шайнағып өргендеймін. Таңға жайып бір қала келе дөсіп, қалайшымен лапылда бөрдендеймін. Бұқар жырау жырымдай әрі ғимарат, құйылып кеп түскендей ән ғибадат. Енді келіп Европа елеңдейді, жүрген бұрын біздерге қалғи қарат. Сән салтанат айналам бүгіндегі, мақтанышым жүректің түбіндегі, ұлы дала ұлаға тұтып келіп, астанам деп ардақта жүгіреді. Қабыл боп ата-ана ел тірегі, биіктен нұр шалқып күн күледі. Қан беріп халқымыздың тамырына, астана соғып тұрған нұр жүрегі. Ай нұры әппағайдың ақтарылған, басына бәйтеректің құт дарыған, шапағат шамшырағы тарап жатыр, алыстан шырай шашқан оттарынан. Көкті ұстап ұлы ғасыр көшінде, құйылғандай мұхит суы есілге, қазақ елін кен әлемге танытып, астана тұр сарарқаның төсінде. Осымен сіздерге арналған мерекелік концертіміз өз мәресіне келіп жетті. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мереке құтты болсын. Жақсы күндерді жүздескенше, хош, сау болыңыздар!